Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар, мына бында беҙ өләсәйҙең кухняһында сәй эсеп ултырабыҙ. Рәхәтләнеп тороп. Ҡарағыҙ, өләсәйҙең ниндәй кәсәһе бар. Мына вообще капец бәләкәс кенә. Бер уртайһың да сәй бөтә лә ҡуя. Мин уже 10-нсо каса сәй эсеп ултырам, прикиньте. Бер шатыр таң тишегенән дуҫтар әҙерләнә башланылар. Уже ит бешерергә ҡуйғандар, уже урам эсенә һыу һиптергәндәр, уже шишмәгә барып килгәндәр, даже уже күкәйҙәр бешереп ҡуйғандар. Представляете ма? Весь эште бөтөргәндәр, и мин килеп торҙом. Вот. Ана ошолай итеп һуған турайбыҙ әле, дуҫтар, ваҡ ҡына итеп тороп. И ошонда һалып тоҙлоҡта бешерәбеҙ. Отдельно бишбармаҡҡа. Һуғанды надо очень ваҡ ҡына итеп турарға. Иначе өләсәй беҙҙең әрҙәй. Ул элек ҡунаҡтан ҡайта ла әйтә торғайны. Ана һуғандарын ат башында итеп турап ҡуйғандар. Кеше алай итеп турамай итеп торғайны. Только ни черта не получается. Кем мына себендең ловушкаһын тышҡа элеп ҡуя инде, ти. Представляете, мы тышҡа элеп ҡуйғандар. Себендәр, ошо өйҙәрҙә тотолалар ҙа. Унда и так себен дофига, бля, бына тотоп бөтөрлөк түгел. Ай, ҡыҙыҡтар ҙа инде. Вообще. Мына еще келәттә теге беҙҙең аш ҡайнап тора бында. Хәҙер һеҙгә күрһәтәм. Бында ла аш ҡайнай. Кстати, даже өйҙә лә аш ҡайнай. Мына ҡарағыҙ. Бында яҡылай жирный, жирный иттәр. Беҙҙең ҡөрьән ашына гел өләсәй бешерә дүрт төрлө, өс төрлө иттән. Бында ҡаҙ ҙа бар, һарыҡ ите лә бар, говядина ла бар. Йылҡы. Йылҡы ите лә бар, дүрт төрлө иттән. Мына хәл, короче, ҡарағыҙ. Ошонда һалдыҡ бит инде тоҙлоҡ. Әй, тоҙлоҡ тим, һуған. И һуғандың өҫтөнә ошондай жирный бульон һалабыҙ. И бешерергә ҡуябыҙ. Вот, видали? Какой жирный. И отдельно ошоно бешерәбеҙ. Һә, мин һеҙҙе бишбармаҡ бешереп бирҙем. Короче, бында дуҫтар әсәй миңә күлмәк алған. Теге ауыл магазинынан. Представляете? Һәйбәт кенә. Мына. Матур ғына кейеп ҡара әле. Оҫта был миңә һыймай. Хәҙер 58 кейәм матур. 60 кейәм уже все. Тартмай инде, ят. Әсәй миңә ҡөрьән ашына күлмәк алған, дуҫтар. Блин, быны мин сәр сисә алмайым, Гүзәл апай. Ятып ҡуйма. Ятам. Ул 56 түгел, нифига ла. Кейеп ҡара һуң. Нифига ла был 56 ла. Һиңә башҡа Исемде тар. Конечно. Пресс юҡ тартырға. Тартыр кәрәк. Ана шулай. Ана шулай. Ана янында ҡуй. Эй, китә лә уже йөрөмәйем. Нисек алырға, блин? А, бисмилла. Уф, алаҡайым. Соҡалды, вообще капец. Ужас стало. Уф, алаҡай. Так, иттәр весь беште. Хәҙер һөҙәбеҙ. Все идет подготовка ҡөрьән ашына. Мына, кстати, дуҫтар, беҙҙең ошонда гараж тора бит, такой маленький гараж инде. Шунда еще гараж эсендә ҡаҙанда еще аш бешерәләр. Өйҙә лә аш бешерәләр, бында ла бешерәләр. Мына хәҙер гаражға инәбеҙ ҙә. Ой, Алла, бөтәһе лә мине төшөрмә лә, мине төшөрмә. Эй, кстати, дуҫтар, мына ошо бочкалар иҫкә килеп төштө. Мына ҡарағыҙ, был бочкаларҙа элек хранили ем. Мына күрәгеҙ, мына мындай бочкалар. Мына бер түгел, өс бочка. Мин даже иҫтәйем, ошонда емде алып, ошонда, мин, не, тауыҡтарға бутҡа эшләп, не, һала торғайным, малдарға бутҡа бешерә инек. Короче, дуҫтар, унда опять Рамилдәр килгән, прикиньте. Никак аларҙан ҡотолоп булмай ҙа. И вы тут. Короче, дуҫтар, яңы ғына хушлашып ҡайтарып ебәргәйнем, опять килеп еткәндәр бында. Ауылға минең артымдан. Представляете ме? Беҙ буталарға килдек. Не беспокойся. Там Диана. Диана, бутҡа баҫтың инде. Ҡаҙағстанға барабыҙ тағы беҙ бергә. Ҡасан барабыҙ? Былар Ҡаҙағстанға күсеп китеп баралар уже. Ярай, пока, хәйерле юл. Һинең бит внуктарың москвичтар. Өләсәй, бухҡа баҫып ҡуйма. Беҙ бына, дуҫтар, бында Бибинур еңгәй менән ит турай башланыҡ бишбармаҡҡа. Бибинур еңгәй һеҙ не обходится ни один Ой, алла ҡөрьән инде. ашы, потому что ул единственный килен Миләүшә. минең өләсәйҙең. Ну, ошо шулай ҙа һуң. Ну, шулай ҙа ул. Единственный килен, өләсәйҙең алты ҡыҙы бар һәм бер генә малайы. И вот ул, и вся работа достается ей. Как вам быть единственной киленкой? Я уже задавала этот вопрос. Ауылға инеп килә был ни. Вам нравится быть единственной киленкой? Да, да, нравится. Ҡыҙҙар эшне бөтөрә, мин киләм. Был не уже весь ниткәндә һуң? Оҙаҡ бешергәндә. Потому что өләсәй, дуҫтар, ит ниткән, әҙерәк иҙелгән. Потому что өләсәйҙең теше булмағас ҡаты-ҡаты-ҡаты тип тик йөрөнө. И шуның арҡаһында весь переварился. Кешеләр сәйнәй алмай тип хәле бөттө өләсәйҙең ҡайғырып. Үҙе теге сәйнәй алмағас, уға кажется, что кешеләр ҙә сәйнәй. Ну, вообще-то мин дә сәйнәй алмайым. Минең дә тешем юҡ уже тигән инде. Представляешь? Мин хәҙер уже ит ашай алмайым. Ал яҡ менән генә сәйнәйем, представляешь? Ҡуйҙырып. Наконец-то миңә тапҡандар ҙур размерҙы күлмәк. Һәр быныһын кейеп ҡарабыҙ. Бөтөн магазиндың күлмәктәрен кейеп ҡараным инде уже. Әйтәм дә һуң алар алдап ҡалдырҙылар. Нифига ул 58 рублдәр алар. Маломерки, наверное. Ну, бына ҡара, был да прит. Короче, дуҫтар, бына ошо Гүзәл апай, который миңә кәзә буға ашатҡан. Эй, алдама ашатҡан. Ысында. Яҡ, мин һиңә бальзам һөрттөм. Гүзәл апай минең күтемә бальзам звездочка һөрткән. Потому что минең күтем ҡысыта тип мин илап йөргәнем дә, ул тотҡан да минең күтемә бальзам звездочка һөрткән. Представляете ма? Шунан алып мин ем ботағы һымаҡ йөрөйөм. Мин һиңә һөртмәһәм шул звезданы, һин ошайтыр звезда булып йөрөмә. Былай, Белмәй һөртмәйем кәнмәгәнмен. Благодаря ей мин һәр звезда булдым. Уф, Алла белә. Әсәй бит инде любитель һөйәк кимерергә. Бер йылы даже һөйәк кимереп бит алғы тешен һындырҙы. Ҡара әле, был Был И уның вставной хәҙер алғы теше. Вот. И һаман да һөйәк кимерә. Вставной түгелсе, коронка кейҙерелгән. Коронка кейҙерелгән. О, бөтә әле йәбештеләр. Ҡара, улар икәүһе һөйәк кимерергә. Тештәрен юғалтып торалар, аңламайҙар, все равно кимерәләр. Оста, ҡайҙа һуң Гүзәл апай менән Зөһрә апай? Короче, бында Гүзәл апай менән Зөһрә апай куда-то сбежали. Бибинур еңгәй килгән күрҙеләр ҙә, и думают, да, еңгәй килде, все. Тинеләр ҙә иләлә ҡайҙа ҡасҡандар. Представляете ме, дуҫтар? Өт, еңгәй. Порядок приводит үҙҙәрен. Әйме, в порядок приводит үҙҙәрен ти. А мин даже еще дезодорант һөртмәгән ҡултығым аҫтына. Короче, дуҫтар, бер прикол әйтәйемме? Альберт әйткән була. Мин тип, Әбйәлгә барам, ҡармаҡтарымды алам, күлгә барып балыҡ тотам тип. Мин әйтәм, һинең ҡайҙа ваҡытың булһын тигән. Юҡ, ата мин нимә эшләйем тигән була. Бына, эштә бер, молодец. Пирогтарҙы киҫә башлайым. Башы. Мин дә сәйем. Бля, күрмәҫ өсөн ҡымыҙ. Ҡымыҙ эсәгеҙ, әй. Мин эсәйем әле ҡымыҙ. Испанец Зөһрә, почему һеҙ үҙегеҙҙең ирегеҙҙе испанецтан алып ҡайтманығыҙ? Ул быйыл, уй, ауыҙыма инде бар. Ул быйыл ҡайта алмай. Нимә эшләп? Отпуска ала алманы. Самый ҡыҙыу эш ваҡыты аның. Испанкалар, башҡорт ҡыҙҙарына ҡарағанда эшсәнерәкме, нисек? Кемдәр эшсән? Мин уйлайым, башҡорт ҡыҙҙары эшсән тип уйлайым. Әйеме? Короче, Смотри, алар бит городта йәшәй, ауылда йәшәмәйҙәр бит. Ауыл юғанда. Короче, дуҫтар, испан бисәләре әҙерәк ялҡауыраҡ, и за собой вообще не ухаживает икән. Представляете ма? Ну, беҙҙекеләр намного матурыраҡ еще, ти Зөһрә апай әйтә. И шуның арҡаһында испанецтар ныҡ яраталар икән башҡорт ҡыҙҙарын. Прикиньте, они там в тренде. Эйе. Күпме анда башҡорттар испанецтарға кейәүгә сыҡҡан? Күп башҡорт ҡыҙҙары. Теге ваҡыт әйттем бит, Баймаҡ районынан ғына күптәр анда кейәүгә сыҡҡандар. Ә испан ирҙәре, башҡорт ирҙәренән нимәһе менән айырыла? Нисек, нимә айырылмай икән? Испандар, испандар оҡшаған, башҡорттар. Юҡ, һуңына темперамент, нимәке, характер. Испанецтар темпераментныйыраҡ. Ныҡ темперамент. Веселыйыраҡ. Веселыйыраҡ. Добрыйыраҡ. Ә Испанияға нисек эшкә барырға була? Языҡларыңды белергә кәрәк. Языҡ белһәң, бараң да анда эшкә төшәң. Мин хәҙер әбей, бабай ҡараңғыларҙы да ухаживать. Ну, нисек, ниндәй сайт аша барырға? Бер ҙә сайт кәрәкмәй. Билет алаң да Испанияға, виза алаң да бараң. Короче, билет алығыҙ ҙа, виза алығыҙ ҙа, испанский тел, бер ике ола, хола тип өйрәнһәгеҙ, булды. Яҡ, яҡ, улай ғына языҡ өйрәнеү кәрәкмәй. Короче, анда Шуға һәйбәт языҡ белер кәрәк. Һәйбәт языҡ белер кәрәк. Улар артынан ухаживать итәләр. Зарплата күпме примерно анда? Мин хәҙер 800-900 евро. Эй, башы. Короче, дуҫтар, 60-70 мең генә. Чтобы испан әбейҙәренең артынан ухаживать итеп йөрөр өсөн түләйҙәр ти. Прикиньте, это вообще мало. Барып та йөрөмәгеҙ нафиг. Сығыҙ башҡорт ерҙәренә кейәүгә и ҡалығыҙ бында. Нечего делать Испанияла һеҙгә. Һеҙгә оҡшаймы Испанияла йәшәргә? Һағынмайғыҙмы Башҡортостанды? Һағынам, һағынғанға ошо йәйһәм ҡайтып бер ай буйы йөрөп китәм. Иногда ҡышҡыһын ҡайтам. А гражданством бармы? Юҡ, мин вид на жительство, гражданстводан отказалась. Почему? Нимәгә ул гражданство? Гражданство испанский булһа, Россияға ҡайтҡанда һин проблема булмаҫ. Ҡарағыҙ, нимә табып алдым, дуҫтар. Был минең сәңгелдәк. Мине өләсәйем 3 айҙан алып көткән. Представляете ми? И уже сәңгелдәктә мин ятҡаным. Прикиньте, и шунан һуң вообще был сәңгелдәктә кемдәр генә ятмаған. Это мой сәңгелдәк. Олатай эшләгән. Икенсе бер история, дуҫтар, булды. Ошо, короче, ошо мин ятҡаным, ошо бәүелеп өтәй. И шунан һуң бер заман ошо өҙөлөп киткән дә әбе. И сәңгелдәк килеп төшкән дә, и ошо нәмә прямо чуть минең башыма төшмәгән. Если бы чуть-чуть еще бер сантиметр, и меня бы здесь не было. Еще мин түңкәрелгән, мин сәңгелдәк аҫтында ятып ҡалған. Представляешь? Бәләкәй саҡта һимеҙ генә булды ул. Ә хәҙер ябыҡ мин. Блин, үҙе ашап ҡара. Хәтер нәрсә? Ашып ҡараным. Ныҡ тәмле. Еще бында муравейник, дуҫтар, бына. Тоже ныҡ тәмле. Беләһең, бында Гүзәл апай нимә уҡып тора? Тайны кремлевских смертей. Ана. Күрәт әле. Ҡыҙыҡ китап. Әйе. Вообще уҡыһаң, кемдең нисек үлгәне? Кемдең нисек үлгәне? Кремлдә. Если не можешь больше для партии работать, надо посмотреть правде в глаза и умереть так, как Лафарги. А Лафарги самоубийством үлгән. Ҡыҙҙар, ҡалай рәхәт элек гел ҡулынан ҡырҡалар ине бишбармаҡты. Ә хәҙер һатып алалар ҙа алалар. Анһатҡа. Беҙ, короче, ауыл кешеләре, дуҫтар, анһатҡа күсеп алғандар. Анһатҡа күсеп алғандар, это значит, урыҫта нисек була ул, ниндәй? На легкий. Легкодоступный. Легкодоступный. Самое главное, һәйбәт бутап тора кәрәк, дуҫтар. Иначе ойоша. Эйе, инде. Ә тегендә һалалар микән? Рәшит апайың һәр ҡайнап сыҡһын да тор. Пока һин булғап тор. Для того, чтобы яраштырға бишбармаҡ, нужен Бибинур еңгәй сначала. Шунан һуң кәрәк ошондай табаҡтар. Бына ошо табаҡ тип атала. Алдыр. Әй, алдыр, алдыр. Ошо тазиктарға бер иңгәҙә һалып сығабыҙ. Бешкән картоф, бишбармаҡты яраштырабыҙ иҙәндә, потому что так удобнее. Эйе, еңгәй. Нисек белһең беҙ иҙәндә яраштырабыҙ? Өҫтәлдәр занят. Өҫтәлдәр занят. Короче, дуҫтар, йолалар үҙгәргән. Әйе, йолалар еңеләйгәндән еңеләйә. Элек, между прочим, ошо бишбармаҡты ныҡ ҡуйы эшләйҙәр ине бит, дуҫтар. И һурпаны кассаларҙа отдельно ҡороттап тороп бирәләр ине. Ә хәҙер уны бөтөргәндәр ул йоланы. И, ну, может, кемдәрҙер бөтөрмәгәндер, ә бына беҙҙең ғаиләлә бөтөргәндәр. И решили бишбармаҡты просто шыйығыраҡ бирергә, и все. Ошо бер ни һалһам итәме? Һал, һал. Короче, дуҫтар, бына һалабыҙ тоҙлоҡ. И ошо итеп бутайбыҙ весь бишбармаҡты. И шунан һуң һалабыҙ өҫтөнә ит. Итте, значит, бутамайбыҙ, получается, да? Еңгә? Ныҡ бутамайбыҙ, ошо батырабыҙ уны. А, батырып ҡалды. Всё, был ҡалды. Вот, тоҙлоҡ ҡалды бында. Тоҙлоҡ, һеҙ беләһегеҙ бит инде, дуҫтар, бына ул теге һуған менән жирный бульон. Алдыр бишбармаҡҡа. Саня апайға. Бында ҡайнап килә лә бар ул, бар. Әҙерәк торғас өҫтәрбеҙ. Гел бына ошо бишбармаҡтарҙы ошондай ҡалаҡ менән ашайбыҙ, дуҫтар. Только ошондай ағас ҡалаҡ. Күрҙеңме нәмә тип аталғанын? Расписной ошондай. Ой, ныҡ тәмле, вообще просто обалденный бишбармаҡ, дуҫтар. Ревеня, давай бишбармаҡ һалып бирәм. Һин бындай тәмле бишбармаҡ, әбейәл бишбармаҡ ашаған юҡ ғүмерҙә әле, давай. Юҡ, юҡ, ашаған. Нимештә? Был әбейәл бишбармағы ла. Андай һин бишбармаҡ ашаған юҡ. Ни минуты покоя. Иртәндән алып кискә хәтле мине эксплуатировать. Ана күрҙегеҙме? Күрҙегеҙме? Что бармаҡ бешер, сәй. Туҡтамай башҡорт сәйсә. Сәйестең бөгөн әлбиттә сәйестең кисә. Ҡан йүгерә бит тиҙерәк, беҙгә шул кәрәк. Сәйесмәгән башҡорт бармы, йә төртөп күрһә. Кемгә сәй? Последний раз спрашиваю, кемгә сәй? Точно кәрәкмәйме? А? А то мин сәй эсергә ултырам. Бында Чингисхан еще килде беҙгә. Бишбармаҡҡа, бишбармаҡ ашарға. Әйбәт. Толстячок бит. Вкусненький мой. Ты мой вкусняш. Гүзәл апай, пользуясь случаем, бында привет решила передать үҙенең однокурсниктарына. Юматовны кем бөткән? Не только однокурсниктар, кем Юматовны бөткән? Эй, кем бөткән? Һеҙҙән һорай ҙа, нисек ишетмәгеҙ. Ярты Башкирия Юматовны бөткән тип уйлайым. Привет, Юматов сам. Внимание, внимание, дуҫтар, беҙ начинаем уборку. Беҙ ҡунаҡтар ҡайтып киттеләр, дуҫтар, наконец-то. И хәҙер мына беҙ посуда йыуа башланыҡ. Луиза йыуа мына теге фейри мына, мына беренсе партияны, мин икенсе партияны сайып тораман. Вот. И ошонда сразу киптерәбеҙ свежий воздухта. Ҡунаҡтар килделәр ҙә 2 сәғәттә ашанылар ҙа, эстеләр ҙә, ҡайтып киттеләр. Ә әҙерләнеп целые сутки үтә. Шунан һуң еще сутки убираться. Туғандар йыйылып пообщались. Әйе, туғандар йыйылып пообщались. Бөтөн сплетни собрали, новостями всеми поделились. Олатайҙың йылдығы булды. Беҙ йылда үткәрәбеҙ шулай итеп туғандар менән. Былтыр вообще кеше күп йыйылған. Былтыр, короче, представляете, 60 кеше булды Олатайҙың йылдығында. А быйыл әҙерәк булды. Мин там такое шаткое строение, әлбиттә, эшләп ҡуйған, дуҫтар. Дом из песка һымаҡ, бына ошолай һелкенеп кенә тора. Мин вообще ҡурҡтым, что был строение бит ҡунаҡтар ултырғанда емерелеп килеп төшә тип. Ҡарағыҙ, вообще, что это такое? Бынан терәтеп ҡуйғандар. За 5 минут. За 5 минут эшләп ҡуйҙылар зато.